Pendek. Ya, ceramahnya dulu ya. Pada sore hari ini, siang menjelang sore, kita dikumpulkan di satu majlis. Yang mana ini majlis kita duduk lagi diampuni dosa kita. Kita punya penyakit lagi Allah Subhanahu wa taala pengen sembuhin. Kita punya kesusahan, Allah Subhanahu wa taala pengen gampangin kesusahan kita. Kita lagi punya kesempitan, Allah Subhanahu wa taala pengen lapangin kesempitan kita. Punya hajat, Allah pengen kabul dan ijabah hajat-hajat kita. Yakin apa enggak? Kalau duduk di majelis taklim, duduk di majelis ilmu, jangan lenggang. Tahu lenggang kok? Menenteng tas isinya kosong, nggak ada kue, gerutu. Ada nggak yang begitu? Sama orangnya? Gue mah gedek banget duduk sama dia, gue mah tadi mau gue tadi gue depanan aja, tuh gue mah gedek sama dia, gue najis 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 gue besok bakal duduk sama dia lagi. Kenapa? Itu gue pengen suka cucu gua, lalu cucu gue itu suka gue gesek pakai juga sama dia. Ada nggak yang begitu? Akhirnya yang didapat kue mana orangnya? Ada yang baca.